E whai ake nei ngā tohu huarere. Rangipaki ki a koutou o Waihopai, he ranga kāpua, kapua ka iri ki runga o ērā atu wā kāinga i te rohe nei. Paki ki tēnei moka o te waka kapua whakairi hei te pō ki a koutou o Piopio tahi pāmahana wera koia ki a koutou o Whakatū. He kēkē ao he ua hei te ata ki te nuinga o tēnei rohe engari anō koutou o Waiharakeke e kore koutou e uaina. Ka uaina te nuinga o tēnei rohe engari ka mahea ake hei te ahiahi tōna 20 te pā mahana ki te nuinga. Tērā pea ka uaina koutou o te ūpoko o te ika hei te ata engari ka paki ahiahi noa. Haukaha kia koutou o te papa I oea ki te puku o te ika kēkē ao ua kia koutou o Tokoroa tērā tonu pea ka heke kōua kia koutou o Whakatāne Tauranga hoki. Rohe whakamutunga rangi paki pāmahana wera ka eke ki te 28 haumaiangi kia koutou katoa.